Накь 9 лагьай мартдин 22 лагьай паюна чи райондиз Дагъустан Республикадин культурадин алатай девирдин имаратар хуьдай агентстводин руководитель Заур Нариманович Кахриманов мугьман хьана. Гьукуматдин министерстводин дережадин идарадин руководитель ва муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов СтӀал Сулейманан кӀвал-музей туькӀуьр хъийизвай чкадал фена. Ина абур музейдин комплексдин вири пипӀера хьана, тамамарнавай кӀвалахрихъ ва ина зегьмет чӀугвазвай устӀаррихъ галаз мукьувай таниш хьана. Шаирдин багъда, гьаятда, кӀвале алай вахтунда кӀвалахар худда кьиле физва. Музейдин кӀвалин кар алай кӀвалахар саки куьтягьнава. ТуькӀуьр хъувуна нур гузвай шаирдин машинди туькӀуьрнавай махсус боксда вичин чка кьунва. Музей арадал хкунин проектрин координатор Шуми Шабатаева ва реставрационный мастерскойдин векил Муслим Муслимова гъиле авай кӀвалахрикай, фикирда амай проектрикай малуматар гана. По технологии делается так. Сейчас делается насыпь, выравнивается, потом стелится плёнка. В плёнке потом делаются дырки для того, чтобы вода проходила. Потом насыпается отсев, потом только гравий. Там Вы здесь уже определили же, да, где дорожки, где это будет? Всё, дорожки я уже Ну, тогда, может быть, мы специалистов отправим, где деревья ещё посадить. Или декоративные, или наши, вот это, персики, что-нибудь такое. Конечно, пусть всё уже определено, всё уже идёт на это. Я думаю, до конца месяца мы всё закончим. Ва чӀехи шаирдин музей вахтунда туькӀуьрна вахкудайдакай лагьана. Санлай къачурла, муниципальный райондин кьил ва республикадин агентстводин руководитель музейда кӀвалахар физвай гьаларал ва ерийрал рази яз амукьна.